Ahanba maktada mayam punamapu ikoknono khurumjari. Ngasisu mayamgidamakta anauba mathel ama oina pabung gyanasu thokchomna ibiba Oktabi nupi louba hairiba wari asigi ahanba saruk itaima nungsibi hairiba wari asi buduna laksare. Wari asibu pathoksaba matamda soikiba lankiba yaurbasu mayamna ngakpiyu amadi mayamna channel asibu nungsibiduna like share amadi subscribe tawbiyu. Adudi mayam Oktabi nupi louba haiba wari asigi ahanba saruk itaima nungsibi mayam puna taminarase. Wari asi mafam amada hekta thoklamba yaba oibana tangdangba lamgi mamingdi panjadre. Panjariba migi mamingsing asisu kanagumbisinga manaramlabasu ayibagi wakhanga sanarubani khanna waraubidanaba amadi ngapinaba haijari. Wari si nungsiba amadi hangoiba anina tosinyasinaba wari amakhakni aduna tabada yamnasu nungaigani haina khalli. Wari asi taringe manungdasu hangoiba natraga nungsiba phorokpasu yai. Imphaniski jaga amadani matamsiga sunana saba yamna sauba aduga yamna sinungthijaba matholanigi building ama lei. Hariba building asi pokminaba makhoi masin mana ahumaki apunba building ni. Makhoi singa dudi mathang sitna Sujakuma, Chandrakuma amadi Ravi Kumar ni. Sujakumana khwaidagi ahanni sahi yankai sure. Chandrakumana yaimani mahaki sahina nimphutare sure. Aduga Ravi Kumana mathangsina atomani mahaki sahina nimphu marini. Masina takpadi makhoi masin mana ahumsi sahi ahum khanai habani. Makhoi ahumgi apunba yum orabasu amaga sangtho sansi yanadaba yumdugi manungda seki walna khajili. Aduna masimana orabasu mito amamangumna tonga leinai. Masina makhoi masimana ahumsi asuki matik nungsinade habadu laina tae. Yumasi asuki matik sauba maramna makhoi ahum yenabadasu amamamna fit nimpu phangi. Makha ithang thangmana khwaigi ahan Sujakumagini. Chandrakumagina mayaidani aduga itontomba Ravi Kumagina awang ithang thangi. Building asigi inkona koiba fit nipan wangna chekpana ikoi sili. Aduna building asi naitom tana atuki mati yamna sikna ui. Mapandagi yampa matamda yum asigi manungda natraga inkona sigi masi amada kari lei kari tawre haina kananasu khangba ngamde. Yum asigi mungda wal khaduna ahum thokribase kuidre supna tangi chahi ama khakta ngairi. Masigi yamna nungaiba wari amasilai wari duni meyamda tahanga dawribase. Khwaigi ahan Sujakuma matu masa leiraba ama oirami. Karigino oi haidadana oirami haribadi maramdi mahaki nupi tanaubi asuki matik masak phajai. Masak phajabagi matik lamsasu haninga laitana kami. Masa nupa ama poklaba matung khara leiraga tanaubi atopa nupa amada chenthokki. Tawbagibudi mahaki mapuroiba Sujakuma tanaubiga sahi aduki matik khenai. Sahi taranipan chapsana khenai. Tasengna haba tarabadi mahamakna hekpokpa yaribi masanupi gumani. Aduna sahi yamna khenamambana khenakhibadagi yuma marida sanaraktaduna senkhibani. Sujakumana sahi nauribi masanupi gumbi tanaubibu karamna luhongduna lokhibano haibadugi yamna nungsiba wari lei. Madu makha tarakpa tungi waridagi soidana khangani. Hojigidi mahana luhongapa matungi wari simata tahanjari. Sujakumana sahi nimpu helapa haibadi sahi nimpu nito surapa adwaida tanaubi sahi kumari khakta ngaringaida luhongkhibani. Aduna yumbambada sahi yamna khenamambasisu afaba oiramdre. Angang yamna pambra haibabu angang lorubagi tasadu Sujakumana puhokhi. Tanaubina chenkibaga kankanadana sahi ama leiraga masana poksaramba masanupa kondumsu adumak sikhi. Madugi maramdi mahaki nupina senkibada Sujakuma haninga leitana ikaikhi haninga leitana sauningkhi. Ikaiba sauningba anina punkibana nataba
wakan mayam amasu khalai angang asi magi masa oramoi haina suninglai masi khalai bagi maramdi maga tanobiga lohonglaba matung phana kuina masa yarokte sahi taruk supna mamita masa urakte aduga hojikna nahonana masa phangba amuk tanobina nungsiraba masa bu hondolamlaga atopa nupa amada senkiba masidabu karama nupana phana khanba ngamgani mamita anga asi oikibagi oheidraba khalaidraba mayam ama sijakuma urapagum tawrai masi hek urakpada anga olai subagumna masa ninglai mamit nganglai thang ama paiduna tanobibu kalakpena thinduna haningai asigumba natanataba wakan mayam asina mahonaraktuna mahakna angang asibu ningthi nungaina tawbikhide mikup amatabu masane hainasu khanma ngamkhide mahaki ikaiba amadi sauningkhiba khudima kari sumara lejadraba miron tadriba angang aduda pulap haijinki angang duna maraibakta tamlakpa tahanki tasengbadi sujakuma matam kuina masa phanglatraba nahunana phangbasida yamna haraujakibani haraumanduna masabu nusina kondum haina kaujakibani kondum haina kaukibadi kuina kunduna leirida khalaga kaujakibani mutlagadaba sagaisibu kalabani sagaisigi thaumaini khanjakibani adubo tanobigi lamsat khaluba mikupta punamak tayonakibani utagi haibagum thokibani hojikti sujakuma nupi amatabu thasaba leitre nupi gi wakhan mangonda lekhidre nupi amatabu hana yengkhidre nupi bu haningai leitana hangoiba misak haibado mana oire mahaki sahi mata asida amu hanna yungpani bagi isendu kangkhre angakpani mioiba habase masakti bisunataba laiduna yamna tola tarabisunataba mapasaba laktabani bo haigera maraibakta tamdabane ne bo haigera kuina mayum panba khangdabi kanagombi nupi kyam silai aduga masaksu ithi thibi masak maransu karimta leitabi nupi kaya amadi karisunattabada mayum thokpan thokduna masa poktuna nuhairege lei hairibase nupi dada nate nupada sine masa matiksu saraba tinjang kaijang nabusna nataba inkhalalebi nupi kya amana sumitariba madumaktada kuina nupi thidaba nupa kya amsilai masimak sujakuma chandrakuma ravikuma makoi masimana ahomakta sapsana thokle masimana ahomak anga oringaidagi masak matau phajana haurai loinana sungbiran sai laik laisudasu thawai loina yaurai mabudi marosing haningai leitana phai maramatham haire awatpa amata hek leite hoji so masa masage sentok lambi sapsana lene mayamba ahan sijakuma executive engineer ne aduga chandrakumana government gi school gi ozani iton thomba rabi kumana profit leina business tawbani masigi mathakta mama apa anina makoi masimanau ahungi damakta haninga leitana lanthom thambirami masidabu karamba mama apana masaningombu makoi da thajaningoi doribano karamba leisabi amana makoibu pamoi doribano makoina harapa yakangaiduna leinariba ngaktani adubu angakpani nokningbasu phawi asuk khudong saba asuk phajakraba makoi masimana ahumse sahi nipu hek sudri phaba amata mayum pana khide masi isogi karamba pap leibenano natraga isogi karamba thaunsin leibenano khangdre mi khwaigi de sentok lambi leitre thaba amata tawki haiduna ngainariba ngaktani madumakso makoi masimana ahungi de natte masiso angakpa singi manungda angakpa amani masimana ahungi yai masandrakuma matham kyagi mamangdagi haksangi phibam phausilaktabadagi hidak saduna lakli aduna masak kingking lawa habidudi oidre inkhalakpa nahama oibagi marek mahau mangonda thoktre marutin sarba pamengum chondam nandame nupi angangda raga poktabana yumpani uhumdi mangonda lekhidre adumak yumpandana sahi nimputare sujinkre khwaigi atomba ravikuma masagi sahi nipunga surapa matamda lohongki mahana thengna lohongki bagi wari sidi tabada tu chung ngakani
Tinsitna hangoiba phawgani. Hangoina taningbadi aduma pokani. Hoi, kanaguma kharadi masibu taba yaba honabra haiduna khanbasu yai. Adubu tabadi soidana taningani. Taraba matungda mamaida khalakani. Masigumba sisu adum thokpa yani ko haiduna. Warisi yamna hangoiningai tukasaningai gi warini. Haidokningdaba tamthokningdaba wafamni. Khunai asibu morhaliba sisu asikumba haidokningdaba tamthokningdaba thodok kyasing asinani. Hek poksabi masanupida nataba wakhan khanba. Hek pokminaba manau nupagi nupida pukning thamba. Mama sakbi mataimada pukning cheptuna wakhan karan sanba. Mama sakbi mataimadunasu mapuroibaga hek pokminaba manau nupada mitabasibu fajaribra. Fajaba dudi lapna thamkhraga taba khanba phawba tukasaningai ni. Adubu masi tuine thokpa natrabasu tangna thokpa oirabasu thokti thokli. Thokpadunani tanariba nganaribasi. Masak matau fajaba chungpiran saba lai laisu haiba lamsa sajat hare haninga laitana fajaba nisapasa amata sizinadaba Rabi kuma ngalingai matamdagi hausi sahi kuntra helabasi phawda kanagumbi nupi amataga nungsinatre. Masi magi kari wakalaibano habdadi matana khanglagani. Apamba khotaba nupi amata thengnadadawna tawribra habisna akhoi punamaki wakhani. Masimaksu asumba oramki. Mahak fajabi nupi pamba masak fajabi nupida ngaudaba nupa leiba honade. Adubu magi ngauriba khungausidi tonganba amani. Mahakna kanagumi nupi amabu kanna thiri. Madusu mana amta udriba mana babna sagatpa nupi ama khakni. Hindi ki sapanong ki rani habada tare. Nupido mamai nungsibi irang pubi saktam oigadabani. Mamit ngaubi tababi simban amasu oigadabani. Sate haibi saban fajabi amasu oigadabani. Aduna fajaba nupi mayam ama thengnarbasu mana pamjariba saktamsi oidabana mahakna nupi koidabani. Adubu Sahi kuntrainthoi surapa adwaida mana pamjariba saktam adumak yaudrabasu harap yengba nungaibi masak matau fajabi Monica kaubi amaga maga khangnarami. Tawbagi dimado yamna khoidana khangnabadi nate. Angau phanaba matam lemba nungainaba aduk nungsinabani. Mayamba ahan sujakumana luhongba matamda Rabi kumagi sahi kuntra manga mapung oire. Asuk sangba pakhangi matamsida kanagumbi saembi amatana magi thamoibu thingaiba ngamkidabadu ngasidi thamoi phawna thingaikhre. Thingairibi maha adudi atai kanasi nate. Mayambagi nupi oina ngarang taluhongakpi sahi kumari khakta ngaribi matai matanobini. Tanawi uba matamda maha pungaw ngawki. Chumna ta ngawba nate thamoida chinglawba ma yauna ngawbani. Mahak mamangda masak fajabi nupi kya ama ukhre. Adubu ngasi matai matanawi ubada phawkhriba asumna mamangda amta phawdri. Ngasidi Rabi kuma matai matanawi uba matamda masindagi khangawdana as haina sondokre. Maga khangnajabi Monica phawba mangonda kawkhre ningbaw ningsingkhidre. Tahoide khalai jahaba khandaduna matai mabu haningai leitana nungsiki. Matai mabu haningai leitana mahakna pamjakhi. Tawbagibudi tasengna tanawbi fajabi nupini. Tasengna fajabi nupini habasidagi thoina haningai si leite. Karigino hababu punamaktagi mana ihel heli haba yaroi. Mangondagi hena fajabi nupi kya leitabasi nate. Adubu Rabi kumagi wakhal miengdadi maga sangdamnaba yaba nupi amata leitabadawna tawri. Masi nungsiba sak fajai chaningbi hansang hawi habagumani. Magi thamoina pamjariba saktamdo tanawbina obaduda hanjina nungsimamadagini. Tasengna kyamu yamna pamage hababu asop aremgi wakhan maonda lekhidre. Tanawbida phanga lore haba mana khankhre. Asumna numi masingdagi tha masingdagi sahi helaba phawba Rabi kumana tanawbibu nungsina amadi pamjana lona amadi phongna yengjarami. Mana yengliba mieng adugi atra tanawbinasu khanglami. Maramarta mathang sadana tawreiba phagidunasu mangonda pukning thami habase
ꯇꯅꯧꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯏꯁꯣꯃꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯤꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛꯄꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯨꯟ ꯁꯤꯟꯈꯤ ꯇꯥꯠ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯧꯅꯤ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯄꯤ ꯃꯇꯩꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯟꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯈꯟꯈꯤ ꯃꯇꯩꯃ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯊꯤꯔꯤ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅꯐꯝ ꯇꯨꯀꯠꯆꯅꯐꯝꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯊꯤꯔꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛꯄꯨ ꯁꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯟ ꯁꯨꯔꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯁꯤꯔꯤꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯩꯃ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯌꯦꯠꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯞꯅꯅ ꯐꯝꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯄ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯍꯟꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯧꯕꯤꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯟꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯍꯟ ꯁꯥꯕꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯧꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯅꯧꯕꯤꯗ ꯑꯥꯔꯊ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯏꯇꯩꯃꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯥ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯀꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯔꯥꯁꯤꯒꯨꯟ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯆꯍꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯧꯔꯤꯕꯤ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯠꯇꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯧꯕꯤꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯩ ꯏꯇꯩꯃꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯪꯕꯨ ꯐꯪꯉꯕꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯕ ꯐꯥꯒꯤꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯅꯧꯕꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯎꯠꯄ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯍꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯨ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯊꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯂꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯒꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯋꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯌꯨꯝ ꯀꯣꯛ ꯄꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯧꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯗꯃꯥꯗ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯩ ꯆꯍꯤ ꯍꯥꯏꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯧꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯒꯦꯅ ꯁꯨꯔꯕꯗ ꯆꯍꯤ 23 ꯃꯉꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ ꯍꯥꯀꯠꯆꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯎꯍꯨꯟ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯖꯒꯥꯗꯒꯤ
ꯇꯅꯧꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯇꯅ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯅꯧꯕꯤꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩ ꯏꯇꯩꯃꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯆꯥꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗꯅ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯩꯃꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯧꯕꯤꯅ ꯔꯕꯤꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯍꯤꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯇꯩꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯊꯃꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯅꯧꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯔꯕꯤꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯇꯅꯧꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯅꯧꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯇꯩꯃꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯔꯕꯤꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣꯝꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯠꯂꯣꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯀꯪꯂꯕꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯔꯕꯤꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯄꯦꯟꯖꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯔꯒ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ